Nyob zoo rau txhua txhua leej txhua tus, kuv yuav rov qab los tham txog ib niam txiv thaum thov nyiaj taug kev ntawm no yom. Es tau kuv ho txiav txim siab muab nkawd coj los tso saum no los twb yog tias nkawd cem cem wb na, nkawd thov thaum xub ces nkawd thov nyiaj ntawm wb tab sis mas wb muab nyiaj rau nkawd tag ces nkawd tseem rov qab cem wb na yom. Nkawd tseem cem tseem foom wb hais tias kom wb mus kom wb nto tsheb tuag tej ntawd, kom wb ua tsheb sib nraus tej ntawd na. Ces kuv chim siab ces kuv thiaj muab nkawd coj los tso saum no na. Txij no mus peb cov nyob Xeev Khuam ces ib niam txiv no yog neeg phem tshaj plaws li na lawm na. Thaum es nws los thov nyiaj mas nws ua lub ntsej muag ntsho ntsho thiab nws ua nkaus li nws ua tau ntxim hlub tag zog, tab sis mas koj muab nyiaj tag rau nws ces nws cem neeg xwb. Wb twb ntsib dua los na yom. Ces muaj ib zaug ces thawj zaug kuv muab nyiaj rau nws ces yog kuv tus thaub ub nrog ib co thaub kej mus noj mov ntawm ib lub hab Nyab Laj na yom. Ces ntuj los nag ces kuv nyob nraum zoov ces thaum ntawd ces twb yog lub hli tag los no vas thib 20 tawm lawm na, 20 tawm ces wb pais ces nkawd los dag kuv tias nkawd niam muaj mob li ub li no. Ces thaum ntawd ces nkawd dag hais tias no nkawd tus me nyuam mos liab mob mob no yom, ces nkawd mus saib niam tais puag nram Noom Hej los, ces nkawd los txog tom hab qhais ces nyiaj tag ces tus me nyuam mob heev dhau ces nkawd thiaj li thov ib lub tsheb xa nkawd mus txog nram hoo mas mos kaus ces nkawd mus pw tau plaub hnub plaub hmo ces nkawd tus me nyuam thiaj li zoo ces nkawd nyiaj tag du lug lawm. Ces nkawd tshuav kiag peb xees lawm xwb na yom, nkawd tshuav kiag peb xees nyiaj tsis txaus nkawd mus nram Vaj Vias kom kuv muab ob xees ntxiv nkawd no ces kuv hlub thiab ces ntuj los nag ces thaum ntawd ces kab tias 9 moos tsaus ntuj lawm ces kuv thiaj muab tau ob xees nyiaj rau nws os. Muab tau ob xees nyiaj rau nws ces kuv hais nws tias kom nws, yog tias kuv tias nkawd mus pw qhov twg ces nkawd tias nkawd mus pw tom tsev tshawj no ces kuv tias, o, yog tias neb twb mus nram Vaj Vias ces kuv tsev twb nyob nram Npab Nkuaj ces kuv mam li coj neb pais, kuv mam li thauj neb pais nrog kuv pw nram kuv lub tsev, tag kis kuv mam xa neb mus nram Khiau Tsheb xwb, rau qhov kuv twb muab nyiaj txaus neb ces neb twb tag kis neb pais tsev no ces nws tsis kam yom, nws tias nws dag tias nws ib tug phooj ywg nim pom nkawd txom txom nyem nyob tom kev, nim muab nkawd cov khoom thauj tag rau tom tsev tshawj lawm ces nkawd mus nrhiav nkawd cov khoom no ces kuv tias, yog ntawd ces ntuj los nag ces no neb kwv ib leeg ib lub kaus ces cia kuv hu kuv tus thaub los tso no wb mam pab thauj neb pais lawm tod no tsev tshawj, wb twb pom lub tsev tshawj ntawd kawg nyob tod, wb mam pab thauj neb pais no ces nws tsis kam os. Nws tsis kam, nws tias kav liam nkawd mam li pais nkawd no ces kuv tias tsis ua cas, peb cov Hmoob yam ces wb mam pab thauj neb pais ces tsis kam li ces tias kav liam wb mam li pais xwb, ze ze xwb ces wb mam pais wb hais ntawd ces kuv tias es txom nyem neb tus me nyuam ces ntuj los nag ces wb pab thauj neb pais no ces nws tsis kam li ces nws thiaj li mus yom. Nws mus ces kuv pom tas li, kuv txhua thib ces kuv tus thaub wb tsav tsheb taug kev ces kuv yeej pom nkawd ib niam txiv thov nyiaj tas li taug kev. Ces kuv muab kiag li hmo no ces tag kis ces nkawd tuaj nyob ntawm Khiau Tsheb ntawm Taj Laj peb xab thov es tus tij laug es nrog es Lauj Thoj tab tom xab dees daim neem es tam sim no na, daim neem es dab tsi ntawd Vaj Yim lawm na yom. Tus tij laug ntawd xyov kuv tsis paub nws npe hu cas tab sis nws twb thaij rau hauv YouTube na. Ces tus ntawd muab tau plaub xees rau ces tau ob hnub tom qab ces kuv mus dhau kev tas li ces kuv pom nws thov cov me nyuam ntxhais nyiaj tas li na. Ces zaum no ces nws twb nyob yuav luag tau ib hlis os, kuv twb muab nyiaj yuav luag tau ib hlis rau nws ces zaum no ces kuv rov qab pom nws pem Taj Laj kab xib kas, Taj Laj center ces nws rov qab thov ob tug me nyuam ntxhais es kuv thaij lawv tab tom nyob ua ke no yom. Ces tus nws dag tias nws tus poj niam mob lauj no los kuj muaj, tus dag tias me nyuam mob lauj los muaj tej ntawd. Thaum dag rau kuv mas nws dag tias nws niam los txog ntawm no mas nws tus me nyuam mas nim mob li mob tab sis nws txiv mas nim tuag dai ncuv nram Vaj Vias thiab mas nkawd mas nyuaj siab tshaj plaws li no. Tab sis tus niam tsis thov li, tus txiv thov xwb. Tus txiv mas nim ua txuj muab txhais tes khawm rawv tus me nyuam lub taub hau no yom, khawm rawv tus me nyuam lub taub hau tias tus me nyuam mas nim mob mob li ub li no no ces kuv chim siab dhau ces kuv hais kuv tus thaub tias ib niam txiv no tej zaum tsis yog nyob nram Vaj Vias nkawd lam dag nyiaj noj xwb no ces muaj ib zaug ces peb rov qab mus noj mov tom cov mab phav ntau ntau es txoj kev mus Noom Hej ntawd ces kuv rov qab pom tus txiv noj ib tug kej leej los pais yom ces no kuv thiaj li tiv tas no ces nws pais rau tim Taj Laj Qaum Yeeb ces nws mus nkag rau ib lub tsev tid lawm. Ces no nag hmo thaum es kuv thaij daim khim no ces kuv thiaj li rov qab pom nkawd ib niam txiv tuaj thov nyiaj ntawm ob tug me nyuam ntxhais ces kuv npau taws dhau ces kuv hais tias thaub cia kuv muab thaij kiag tso hauv TikTok los yog hauv YouTube es kom no sawv daws txhob muab nyiaj rau lawv cas es twb zoo tes zoo taw luaj tsis mus khwv noj pheej xav tuaj thov li no. Nws thov ib leeg muab peb plaub xees xwb na, ces 10 leej ces nws yeej tau peb plaub lab ces nws yeej khwv li no noj tas li ces nws yeej tsis xav mus khwv noj li. Ces kuv muab thaij kom sawv daws txhob muab nyiaj rau no ces kuv tus thaub tias kav liam txhob thaij no ces kuv tias thaij kiag no ces wb yuav tau ib muag dib ces kuv thiaj li thaij tom cov lawv muag muag dib los rau ntawm ib niam txiv lawv tab tom, nkawd tab tom thov nyiaj ntawm ob tug me nyuam ntxhais. Ces kuv thaij kiag tod los txog ntua ntawd xwb ces tus me nyuam ntxhais tig loo tuaj pom kuv ces kuv hais rau nws tias, no, txhob muab os, nkawd yog neeg dag xwb, kuv twb raug dag ib zaug lawm, thiab nkawd thov coob coob leej nkawd twb tsis mus tsev nkawd lam dag nej xwb no ces kuv los kiag os yom. Wb los kiag ces nej sim saib thaum es kuv daim khiav kuv xub tso na, thaum es kuv los hais kiag no tus poj niam, es thaum kuv los thaij kiag kuv los nres kiag ntawm ob tug me nyuam ntxhais nraub qaum, tus me nyuam ntxhais tig loo tuaj saib kiag kuv. Tus poj niam lub qhov muag thiab nws twb hais rau tus txiv tias, pog ntawd twb yog pog es muab nyiaj rau wb cas nws thaij wb ua tsim. Nej saib nws lub qhov ncauj nws twb hais li ntawd yom. Ces kuv tus thaub lawv cov txiv tub ua ntej kiag rau tom tsheb ces kuv mus txog ntua tom tsheb ces wb nyuam qhuav nkag kiag hauv tsheb, wb twb tsis tau kaw rooj tsheb na. Wb tsis tau kaw rooj tsheb ces ib niam txiv, ob tug me nyuam ntxhais mus kiag os, ob tug me nyuam ntxhais hnov kuv hais ntawd ces ob tug me nyuam ntxhais nrog nkawd nres ntawd mus kiag, caij luam cav mus kiag ces ib niam txiv Hmoob ntawd ncaj qha hla kiag kev los rau sab tom wb lub tsheb ntag. Hla kiag kev los txog tom wb lub tsheb ces hais no, Ab tsi phooj ywg, kuv tus poj niam pom koj tus poj niam thaij wb ua tsi? Es nws muab xov tooj thaij wb puas yog? Ces kuv tus thaub tias nyaj tsis tau thaij npaum no ces nws tias thaij lauj, wb twb pom thaij lauj, es neb thaij wb ua tsi? Ntawd ces kuv tus thaub tias nyaj tsis tau thaij npaum, kuv tus thaub txawm hais ntawd ces kuv tias thaij mas, neb yog neeg dag ne, kuv thaij neb rau hauv YouTube rau hauv TikTok tej ntawd kom peb cov Hmoob Xam Khuam no txhob muab nyiaj pub pub neb noj, rau qhov tias neb twb dag tau kuv nyiaj na, cas neb ho tseem dag tus ub tus no, cas kuv twb muab nyiaj txaus rau neb mus nram Vaj Vias cas neb ho tsis pais, neb ho tseem nyob ntawm koj tau ib lub hlis no na. Kuv hais ntawd ces tias ua cas neb yuav muaj xiv luaj li na? Hais ntawd rau kuv ces kuv tias muaj xiv dab tsi lawm, wb tsis muaj xiv, tab sis mas no peb xav tias peb yuav pab ces peb pab cov neeg zoo tes zoo taw xwb, cov neeg muaj tes muaj taw li nej nyob plhu liab ploog ko cas ho tsis mus khwv nyiaj es ho pheej tuaj thov nyiaj li no. Neb txhob txawj dag os, txij no mus ces kuv muab neb tso hauv YouTube ces tsis muaj neeg pab nyiaj rau neb os, kav tsij mus khwv noj. Hais ntawd ces neb yuav tuag xwb mas, neb yuav tuag, thov kom txij hnub no mus ces kom neb ua tsheb sib nraus kom neb tuag, kom dhau qhov no mus ces neb ua tsheb sib nraus kom neb txhob ntsib qhov zoo li xwb mas. Hais ntawd rau kuv tus poj niam na yom, ces kuv tus thaub npab, ua cas neeg thov khawv noj xwb, luag tej muab nyiaj rau noj plab tsau ces tseem cem neeg ne. Seb neb puas txaus siab na, tsis txaus siab ces wb hu tas luaj tuaj ntag, ho neeg thov khawv noj li koj na. No tseem thov luag tej noj tag tseem muaj plhu foos luag tej thiab. Seb muab wb cov nyiaj rov qab los soj, kuv tus poj niam twb kheev muab nyiaj rau neb dhau los na. Kuv tus thaub hais ntawd ces tus poj niam cem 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 wb tias kom wb tuag li ua li no, wb mas yeej tsis tau zoo li no ces no kuv yeej xav tias kuv lam thaij seb puas tso xwb tab sis mas nws cem wb mob dhau ces no kuv tus thaub ua hav heev rau nws ces nws saib nws yuav tsis yeej ces nws thiaj li mus kiag rau puag tod. Kuv mas khuv xim thaum es nkawd los cem kuv na yom, nkawd los cem wb es kuv tsis nco qab muab lub xov tooj coj los thaij na, es tsis nco qab thaij cov khiv es nkawd los cem kuv cia ntawd na. Kuv mas khuv xim tiag tiag li lawm. Txij no pais ces sawv daws txhob muab nyiaj rau ib niam txiv no noj na, ib niam txiv no ces txawj dag tshaj plaws li, thiab muab nyiaj rau noj tag tseem rov qab foom yus tsis zoo thiab na. Muab rau tej tsis zoo tes zoo taw thiab tej neeg laus mas no lawv haj tseem foom lus zoo rau yus, ho ob tug ntawm koj zoo tes zoo taw, yus muab nyiaj pub rau noj tag tseem rov qab foom yus tsis zoo thiab mas chim siab tshaj plaws li. Txij hnub no mus mas peb cov Hmoob Xeev Khuam no thov kom txhua txhua leej txhua tus pom es kom tsis txhob muab nyiaj rau noj li na. Kom nkawd kav tsij mus khwv noj xwb, tsis txhob muab nyiaj rau nkawd lam dag xwb. Nkawd ob tug me nyuam loj loj phav phav ne, ntshe sawv daws muab nyiaj rau nkawd mas ntshe nkawd haj coj mus noj qab qab ho noj zoo zoo ho ntshe cas pw mab phav tib si mas ntshe tau zoo tau zoo sib hlub na. Es yeej tsis xav mus khwv es tab tuaj thov nyiaj noj taug kev na. Txij no mus ces thov kom peb cov no hauv Xeev Khuam no tsis txhob muab nyiaj rau noj na. Txij no mus ces yog pom qhov twg thov nyiaj los kav tsij txav khiav kom deb deb, phem tshaj plaws ib niam txiv no na.